felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru i alabes un felis aña 2025 yená ku pas, amor i prosperidat pa abo i famia. Ami ta Misulèn Eugenia Gumbs i un plaser inmenso pa kompañá bo den e promé e-news di aña 2025. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, konfliktonan ku ta afektá pas mundial ta karakterisá e tempu turbulente ku nos ta biba, segun eks diputado Jolinda Craane. Titular den region Kòrsou ta yama bon bini na su promé baby pa aña 2025. Aruba tambe ta yama bon bini na su promé baby pa aña 2025. Promé Minister Dòkter Luc Mercelina a duna di konosé ku huntu komo nashon mester konstruí pais Sint Maarten. E titular deportivo Super Bowl Lex ta tuma lugá nuebe di febrüari. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial ora nos ta bèk. Nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia. Y nos ta pasa mesora pa nos prome informe di Boneiru. Reflexion riba reto di gobernacion y logronan ta parti di discurso di Gezaghebber John Soliano. Ta haci un yamada pa haci 2025 un aña di crecemento personal y profesional. Kerido pueblo, Un aña mas ta yegando na su fin y manera nos costumber y ritualnan di fin di aña, nos ta desea otro un bon aña y ta cuminsa e aña binidero cu e meta pa cambia algun cos den nos bida, tanto riba tereno personal of profesional. Cos lo cambia si nos reflexiona riba nos mes esfuerzonan, nos comportacion, nos actitud y acciona riba esaki. Den e aña ku a pasa tin hopi kos bon ku a pasa den nos komunidat i tambe tabata tin kosnan ku no a kana manera nos a spera. Un aña di gobernashon ku tabata tin retonan grandi pa a atendé i resolvé. Laga nos enfrentá e retonan aki ku mente habrí i un aktitut di kolaborashon fihando riba nos metanan. Kon bo aña 2024 a bai? Bo a logra bo metanan? Bo a krese mas komo persona, komo tata òf mama di famia, komo kolega den e aña ku a pasa? Kiko nobo bo a siña durante e periodo ku a pasa aki? E preguntanan aki ta kardinal pa nos por reflekshoná riba nos responsabilidat i ta determinante pa hasi kambionan nesesario den nos bida. E úniko ku por kambia bo bida pa mihó ta bo mes. Hopi bia nos ta bisa òf nos ta puntra kiko e aña ku ta bini lo trese pa mi. Mi kontesta ta masha simpel, e lo trese tur lokual ku abo traha i bringa p'e. Naturalmente tin kosnan inesperá den bida ku nos no tin kòntròl riba dje, pero kon nos ta dil ku esakinan tambe ta den nos man. Laga nos usa e dianan di fiesta i e komienso di un aña nobo komo momentunan di reflekshon ku e meta pa nos por sigui krese i desaroyá nos mes. I hasiendo esaki nos ta krea un ambiente di kresementu pa nos famia tambe. Ban duna un man na otro pa krea e komunidat ku nos ta deseá. Un komunidat kaminda e ser humano ta sentral den nos bida. Kaminda violensia no ta nos instrumento pa solushoná problema. Ban hasi aña 2025 un mion aña riba tur área i den tur sentido di palabra. Un felis i próspero 2025, yená ku salú i kresementu personal. Resientemente e presidente nobo di direktiva di Instituto pa Desaroyo Ekonómiko Boneriano, señor Eldridge Perigol Monte, tabata di bishita serka gezaghebber John Soliano. Intenshon di e bishita tabata pa sera konosí i kompartí vishonnan nobo pa desaroyo ekonómiko di Boneiru. Durante e kombersashon vários otro tema importante tambe a bini dilanti manera sentido di komunidat, outosufisiensia i e riesgo di skarsedat di kuminda den tempu di insiguridat. Relashoná ku e puntonan aki enfátikamente a suprayá e prinsipio di pensa i traha huntu. Riba e potrèt adhunto por mira kon e presidente di IDEB ta entregá un regalo simbóliko di apresio na gezaghebber Soliano komo muestra di un kolaborashon fruktífero. E momento aki ta aksentuá e ambishon kompartí pa traha huntu pa logra un Boneiru briante i dinámiko. Konfliktonan ku ta afektá pas mundial ta karakterisá e tempu turbulente ku nos ta biba, segun eks diputado Jolinda Craane den su mensahe di Aña Nobo. Yegando na fin di aña i reflehando bèk riba e aña tras di lomba, por konkluí ku nos ta bibando den tempunan turbulente. Rondó di nos tin konflikto ku di manera direkto òf indirekto ta afektá nos ekonomia i nos pas. Na Europa e guera entre Ukrania i Rusia ta sigui destruí bida i komunidatnan. I den Medio Oriente, Palestina i Israel ta sigui bringa pa un pida tera. Mas pegá ku kas aki, na Venezuela, presidente Maduro ta hiba un régimen ku ta terorisá su mes pueblo i pais. I na Merka un presidente nobo ku algun deklarashonnan ku nos lin ku warda pa sa ki impakto tur esakinan lo bai tin riba geopolítika ku dirèkt i indirèkt lo tin efekto riba nos. I riba Boneiru mes tambe nos tin nos propio retonan. Asina nos tin un aña tras di lomba ku diferente tiroteo, atrako i kosnan deskabayá a pasa ku nos no tin kustumber di dje. Ta parse ku nos hobentut ta keda mas i mas fo'i guia. Pobresa ta haltu i ta menasá di subi mas tantu. Den nos komunidat tin mas tenshon i polarisashon i algun hende ta sinti ku nos isla ta pèrdiendo su rumbo por kompleto. Pero mi ta konvensí ku huntu nos por ta un komunidat fuerte i di hopi balor bèk. Den e aña nobo mi deseo ta pa mira nos mantené nos norma i balornan haltu, esnan ku a duna nos komunidat su fundeshi pa ta fuerte. Laga nos guia nos hobentut, duna nan e guia spiritual, moral i mental ku mester pa ta e futuro fuerte di Boneiru. I laga nos aserká nos mes bèk serka Dios, paso sin dje nos komunidat no por floresé. I mas importante, laga nos ser mas atento na nos bisiñanan, saka un man p'esnan den nesesidat, i no tene miedu pa papia i koregí yu di bisiña ora bo mira algu ta bai robes. Kada dia di nobo ta bintikuater ora di regalo ku Dios ta duna nos. Kada desishon ku nos ta tuma ta forma nos karakter i nos destino. Reflekshoná tur dia riba e tipo di hende ku bo ke ta, paso kada akshon ku bo tuma ta kontribuí na e Boneiru ku nos tur ta stima. Mi ta konfia ku Boneiru por keda un isla ku nos tur por ta orguyoso di dje. Un isla ku tin pas, union i amor. I pa chikitu ku nos ta, huntu nos por traha pa un komunidat ku ta un ehèmpel pa mundu. Na bosnan tur mi ta deseá un felis kambio di aña i hopi bendishon pa binti 25. Enkuesta planifiká pa 2025 lo kontribuí na kolekshon di dato presiso, segun Esther Meijer-Sedney di CBS. Entidat ku ta ofresé dato i enkuestanan ta base importante pa publikashon di e buki di estadístika di CBS. Nos ta hasi uso di diferente registro, nos tin entidatnan ku ta proveé nos ku datos. Nos ta hasi tambe enkuestanan tur aña. Awor aki nos tin dos enkuesta ku nos ta kabando ku ta e enkuesta di forsa laboral i tambe enkuesta bou di studiante. Pa otro aña nos tin otro enkuestanan planiá, enkuesta di kuentanan nashonal ku ta ku nos empresanan pa nos mira desaroyo ekonómiko. Nos tin tambe e Omnibus Ankete planiá pa otro aña ku ta un enkuesta grandi ku ta bai tokante diferente tema, salú, kon bo ta bo ta sinti ku bo ta sigur den bo bario, si bo ta hasi ehersisio, ki idiomanan bo ta papia, ki religion bo ta. Dus esei ta un enkuesta bastante grandi ku tin planiá pa otro aña. I esei ta algun di e maneranan ku nos ta usa pa nos yega na nos datosnan ku nos ta analisá i nos ta publiká. E publikashon aki ta optenibel serka nos na ofisina Kaya Gobernador Debrot number 67. E ta kompletamente gratis. Tambe e ta optenibel online via www.cbs.nl slash cn di Caribisch Nederland. Ei riba tambe e buki ta optenibel virtual online. E idioma ingles, e buki ta optenibel na ingles. Nos ta publiká, so nos ta sirbi Saba ku Stacia tambe, eri nos ta publiká den un idioma ku ta geldig pa tur pa tur tres isla. Si kualke persona tin pregunta tokante e publikashon i otro preguntanan tambe tokante statistik por aserká nos libremente, nos t'ei pa yuda yuda ku esaki. Awor aki e buki aki ta nos ta publik'é na ingles, tur aña nos ta publik'é na ingles. Nos tin otro riba nos website, nos tin nos fuentenan na hulandes i ingles tambe. I riba nos Facebook pagina tambe nos ta publiká nan na papiamentu tambe si. Pero manera mi a bisa si un persona tin pregunta, si nan ke aklarashon di sierto estadistikanan semper nan por tuma kontakto ku nos. Esther Meijer-Sidney, analista estadístiko i bosero di CBS, ta enfatisá ku pa mas informashon por hasi uso di Statline, un plataforma ku ta ofresé dato disponibel riba vários temanan di interes. Nos number di telefon shete djeshete ocho seis shete seis por pasa serka nos na ofisina. Na Kaya Gobernador Debrot number 67. Nos tin nos e-mail adres tambe, caribischnederland@cbs.nl. Kaminda, sí, si tin kualke pregunta por aserká nos libremente. Nos tin tambe nos Facebook página, Statistics Caribbean Netherlands. Einan nos ta publiká hopi datos tambe interesante. I nos tin awendia tambe nos Instagram página, kaminda nos ta enfoká riba otro grupo. Ya, sí, diferente manera ku por aserká nos. Tambe ta bon pa menshoná ku nos tin nos statline, riba nan nos ta haña tur nos datosnan disponibel, nos ta haña tabèlnan, bo por hasi gráfikonan, kompletamente gratis. Nos tin 55 tabèl ku ta bai tokante diferente tema: poblashon, preis, turismo, ekonomia, hubentut. I si tin un persona, si tin instansianan ku lo tin gana di siña kon pa destilá e informashon aki for di statline, por aserká nos libremente. Nos ta habrí pa duna un workshop i un training kon pa yega na e informashon pa medio di statline. Nos tin datos for di 2011, so ta na for di 2010 CBS ta rekohiendo datos di e manera aki, ku e konstelashon di kaminda nos ta di BES. Nos tin e datosnan for di 2011 te ku 2024. Promé ku esei tabata wòrdu otro datosnan tabata wòrdu rekohé tempu ku nos tabata kai bou di CBS Nederlandse Antillen. Ya, eseinan tambe ta disponibel di otro manera, otro fuentenan. Nos tin for di 2011. Bon, nos ke invitá pueblo kompleto pa pasa serka nos, pa buska nos buki. E ta disponibel gratuitamente pa tur persona ku ta interesá di hañ'é. E ta hopi bunita, hopi kolorido, ku diferente portrèt, diferente gráfiko tambe. Ya, kargá ku informashon. I tambe nos ke gradisí, yama danki na tur instansia, tur persona ku a kooperá ku nos enkuestanan ku a pasa. I invitá bosnan pa sigui nos, sigui CBS. Nos tin kos interesante na kaminda pa 2025 tambe. Direktor di BIA, Martin van der Scheer, a indiká ku e trabou di sistema di lus di pista ta den proseso. Esaki ta un proyekto ku un gran apoyo di parti di gobièrnu hulandes. Some people know that I talk a lot about the airfield ground lighting system, basically the runway lights. That's a very complex system, and it's happening now. Every night we are renewing all the lights, all the cables, the substations, a lot of technical details. If you look over there, there is the building site, but basically every night the guys are out there realizing this project. It's a multi-million dollar project. We have a lot of support from the Dutch government, and it's ensuring our safe operation in the future. So for us, it's very important and very complex. We are kind of on schedule, and we hope to deliver this project in spring 2025. Then we are working on a new security filter, so new equipment in the passenger checkpoint. A lot of technical stuff here, but basically with, again, the help of the Dutch government, we are reaching a higher security level, but even more important, we reach more capacity in the filter. It will be a nice filter with a lot of a good passenger experience. And really important for all of us, I think, is that this new equipment is TSA approved. That means that it's by the U.S. authorities, it's approved. And that means that all our U.S.-bound airlines are not longer required to do extra checks at the gate. So once we deliver this project, we expect more waiting area at the gates and more efficient boarding. Planning for this project is also spring 2025, so then we hope to see pictures like this and delivering new equipment. to improve our capacity, security level and passenger experience. I ku informenan aki nos ta pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Don mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentunan di mas memorabel. Bibando un aventura. Aha, unda boso ta? Ku e libertat di eksplorá e bunitesa rondó di bo ora ku bo ta bon konektá unda ku bo por ta na tur momentu. Disfrutá di un konekshon sin límite ku Postpaid Unlimited di Digicel. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me, and so you only tell me perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up big hearted, broken hearted. Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu E-Zone. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLite. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, nomber, adres y informacion di e contacto di e cumprador. Specifica cada producto den e pakete. Specificacion di gastonan adicional, prijs total y prueba cu esaki a keda paga. Haci bo compra pa dianan di fiesta na tempo cu E-Zone. Pa mas informacion, yama nos na 717 6161 of bishita www.getezone.com. Danki pa keda den nos sintonia i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Direktor di bia, Maarten van der Scheer a informá ku proyektonan pa mehorá entrada na airport ta den proseso. Lo tin un upgrade pa di e peatonan i baiskel. Finally, um, a few projects just here in, around the parking area. We announced to give an upgrade on the, how do you say this, the berm, the terrain next to the road of the Kaya Industria. So we like to give that a nice upgrade because it's not only a road leading to the airport, but also leading to the city center. It's sometimes the first thing people see of Bonaire, so we like to upgrade that and give it a nice um, look and feel with space for for pedestrians, but also biking areas. Secondly, we will start with a new kiss and ride zone. So the zone here outside of the, the terrace will be canceled, demolished, and in order to expand our current short-term parking. So it's a series of projects creating more parking spaces, better uh, kiss and ride um, solution, and uh, generally a better uh, look and feel of the entrance of the airport. And finally, we are planning a solar park. I mentioned it before, but this area is very suitable for a solar park. So we are in the final steps of a uh, big uh, uh, tender process to sign for a solar park. I di otro informe nos tin ku den tempu di yobida e kantidat di sangura por oumentá konsiderabelmente. P'esei un chèns pa un brote di chikungunya, dengue i zika ta mas grandi den temporada di awaseru. E sangura yamá Aedes aegypti ta biba den bisindario di hende i ta pone su webunan den awa ku ta keda pará. Kana tur siman rònt den bo kurá i buska posibel opheto den kua awa por keda pará. Pa eliminá kriadero di sangura semanalmente mester tuma e siguiente medidanan. Deshasí di tur opheto ku awa por para aden òf bai fangu awa, mira aki un lista ku posibel opheto. Pa ophetonan ku no por warda, ku e banda gròf di un spòns pa skür bo por kita e webunan. Esaki ta e puntanan pretu, na e bandanan lizu. Bo tin di bari òf baki pa pone awa pa mata òf bestia? E ora ei tapa esakinan bon pa sangura. Por ehèmpel, esaki por ku un paña òf skrin kontra sangura ku un faha di elastik ku ta span rondó di esaki. E sangura yamá Aedes aegypti ta pika durante dia i ta mas aktivo meinta trempan i atardi. Pa evitá ku sangura ta pika bo, speshalmente durante e oranan aki bo ta tuma e siguiente medidanan. Usa un spray of lotion ku ta kontené minimalmente 30% DEET. Perkurá ku bo kas ta liber di sangura i tene bentana i porta será i of hasi uso di skrin kontra sangura. Drumi tambe durante dia bou di un musketero. Bisti paña koló kla, karson largu, manga largu, meña i sapatu será. I ku informenan aki nos ta hasi e paso e pa nos informenan den region. I Kòrsou ta yama bon bini na su promé baby pa aña 2025. Manera ya a bira un tradishon, JCI Willemstad ta duna atenshon i rekonosimentu na e promé baby di aña. A toka turno na Kraamkliniek Fundashon Duna Lus pa yama bon bini na e promé yu di aña ku yama Siana Abisionia, kende a nase tres minüt pasá di shete di meinta ku un peso di 2795 gram i largura di 46 sèntimeter. Su mayornan ta mama Suen Abisiona Luisa i tata Jonathan Abisiona. Un legria inmenso a reina na momento ku e úniko partero maskulino na Kòrsou, señor Joel Grieves, den su promé aña na Kòrsou a yuda trese e promé baby di aña. Bruder Alberto, zuster Luciano La Cruz i zuster Melfor Gonet a asistí pa trese e promé baby di aña na mundu. I durante e speech nashonal i tradishonal di Aña Nobo, Prome Minister Gilmar Pisas a duna di konosé ku e no por skonde su orguyo i satisfakshon ku ora e mira bèk for di 2021 te ku awe, e adelantonan ku tabatin den desaroyo di pais Kòrsou. Kerido pueblo di Kòrsou, permití mi desea tur siudadano di nos dushi Kòrsou un felis aña 2025 yená ku e amor, pas, prosperidat i salú. Huntu i ku e determinashon nesesario nos lo logra nos metanan pa e aña nobo ku nos ta bai drenta. Esaki ta e di kuater mensahe ku komo Prome Minister di Kòrsou ta dirigí mi mes na nos komunidat. Mi no por skonde mi orguyo i satisfakshon ora mi mira bèk for di 2021 te ku awe e adelantonan ku tabata tin den desaroyo di nos dushi Kòrsou. Esaki ta danki na mi kolega ministernan ku a komprondé mi vishon i a funshoná a base di puntonan di salida ku mi persona a definí ku mester ta e fundeshi pa e maneho di Gabinete Pisas dos. E puntonan di salida ku mi a definí ta, di bon gobernashon ku mester trese speransa bèk pa pueblo di Kòrsou despues ku mundu a pasa den un pandemia devastador. Laga e pueblo sinti ku e ta parti di nos maneho, ku gobièrnu ta invertí den proyektonan ku ta na bienestar di nos dushi Kòrsou. Di un forma resiliente, krea un ekonomia diversifiká pa sostené empresanan pa asina krea mas kupo di trabou. Krea un maneho finansiero ku ta kumpli ku normanan establesé pa asina tin un balansa entre entrada i gastunan. Yega na solushon pa e problemanan ku pa hopi aña no a ser atendé. Mantené un relashon den Reino kaminda rèspèt mutuo ta e punto di salida pa kualkier akuerdo i òf desishon. Mi ta sumamente kontentu ku Gabinete Pisas dos a kumpli. Mi gabinete demostrá ku Kòrsou por keda manehá di un otro forma i awe, yegando kuater aña di gobernashon, Kòrsou tin logronan tangibel ku ta mustra ku nos a logra avansenan grandi. Nos no a yega ainda. Tin mas trabou pa kumpli kuné. Pa asina nos por kaba di krea e Kòrsou próspero ku nos tur ta anhelá. Ora mi papia di nos, mi ta referí ku gratitut na kada minister ku a i ta forma parti di Gabinete Pisas dos i ku a traha siguiendo e direkshon ku ami komo Prome Minister a bin ta duna. Prome Minister Pisas a gradisí Partido Kem, Zita Jesus Leito i señora Corinne Joan Genaro pa e konfiansa i sosten pa sigui yuda Gabinete Pisas dos logra mas proseso pa Kòrsou riba espesialmente e área di desaroyo ekonómiko i tambe desaroyo sosial, labor i bienestar. Un danki di kurason ta bai tambe pa Partido Kem, Señora Zita Jesus Leito i Señora Corinne Jaun Genaro pa e konfiansa i sosten pa sigui yuda Gabinete Pisas dos logra mas progreso pa Kòrsou riba espesialmente e área di desaroyo ekonómiko i tambe desaroyo sosial, labor i bienestar. Mi gabinete a traha di un forma inkansabel a logra e avansenan importante ku nos a logra den e último kuater añanan ku a transkurí. Ta nos deseo pa por sigui sirbi nos komunidat ku seriedat, prinsipalmente ku e dedikashon i e determinashon nesesario pa krea un Kòrsou ku oportunidat igual pa kada un di nos. E Kòrsou kaminda nos ta bira e perla den Karibe. Den kuadro di e transparensia ku mi gabinete a bin ta funshoná kuné, dia 30 di desèmber último mi a publiká e relato di fin di aña 2024 di Gabinete Pisas dos. Pa asina komunidat por ta informá di tur e logronan ku Gabinete Pisas dos tabata tin den aña 2024. E relato aki a keda kompartí ku tur medionan di komunikashon i e ta disponibel riba e wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou. Durante di aña 2025, Gabinete Pisas dos lo no para ketu. Nos lo sigui traha ku e mesun energia i amor pa nos komunidat. Riba e diferente intenshonnan ku ainda mester keda realisá pa aña 2025. Pa ku e área di asuntunan general, Krea un sistema kaminda dokumentonan di Konseho di Ministernan por keda hañá digitalmente pa e sekretario. Krea un maneho físiko i ratifiká Blou Boek pa mandatario. Organisá tayer pa empleadonan di gabinèt i e nivel haltu di gobernashon tokante proseduranan di Konseho di Ministernan, trayektonan di legislashon i kódigo di gobernashon korporativo. Partisipá i bishitá pais e reunionnan internashonal di prioridat manera reunionnan general di Nashonnan Uní i ECLAC. Optimalisá Direktorado di Relashon Eksterior. Mehorá e komunikashon interno di e aparato gubernamental. Ekspandé kanalnan di komunikashon di gobièrnu pa informá pueblo ku mas rapides tokante prosesonan di gobièrnu. Redukshon di riesgo basá riba resultado di perfil di riesgo di Kòrsou. Krea un maneho di krísis basá riba alarma rápido na sentro di alarma pa yega na e lokashon di e insidente rápido. I kambiando di tema, nos tin ku djarason, promé di yanüari 2025, alrededor di tres or, Sentral di Polis a dirigí unidat polisial i brandweer na un adrès na Groot Santa Marta kaminda un kas tabata na kandela. Na momentu ku e unidatnan a yega na e adrès, nan a bin topa un kas parsialmente na kandela. Segun informashon risibí na e sitio, dos persona tabatin kemadura na nan kurpa i dos otro lo mester a inhalá bastante huma i a keda inkonsiente. A pidi presensia di personal di ambulans ku a atendé ku e víktimanan i despues a transportá nan pa sala di emergensia di CMC pa nan por risibí tratamentu médiko mas avansá. Ta sospechá ku e kandela aki a wòrdu okashoná intenshonalmente. Investigashon di e kaso aki ta kontinuá. I nos ta ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek den nos sintonia y nos ta continua cu nos informenan di for di Corsou. Gran cantidad di hende y hasta mandatarionan na Corsou a despedi di un gran lider y visionario señor Dominico F. Martina, miho conoci como Don Martina. Señor Don a haña un entiero cu tur honor estatal y miembronan di cuerpo policial a fungi como guardia di honor na su caha. Varios persona a hiba palabra, entre nan su rumannan, presidente y lider di su partido man, yu, y un liña corá a core den nan discurso. Su famia y dignidad humano tabata haltu cerca Don Martina. Dia 21 di december Don Martina a fayece y e tabata un di e fundadornan di partido man dia 6 di februari aña 1971 y a fungi como lider politico di man di aña 1971 te ku aña 1999. Den su karera polítiko Don tabata diputado, miembro di Konseho Insular di Kòrsou, miembro di Parlamento di Antias Hulandes, minister i minister presidente ku a guia kuater kabinete. 30 desèmber tabatin despedida na misa di Santa Famia pa Don Martina i despues kremashon lo a tuma lugá den seno familiar. I di otro informe nos tin ku djadumingu anochi Wardakosta a señalá un kontakto sospechoso den serkania di Kòrsou. Despues di e detekshon e Sentro Marítimo Operashonal di Wardakosta a dirigí un unidat di Wardakosta den direkshon di e boto sospechoso i tambe inmediatamente a dirigí e avion di Wardakosta pa opservá e boto. Un bes ku a yega na e sitio, e tripulashon di e avion di Wardakosta a mira un embarkashon sospechoso nabegando direkshon di Kòrsou. Despues ku e boto di patruya a interseptá e boto sospechoso, e boto a ser hibá na e pir di Wardakosta pa un kontròl profundo na bordo. Durante e kontròl a haña 25 kilo di kokaina riba e boto. Wardakosta a haña tambe tres arma i munishon na bordo. E hòmber venezolano ku tabata na bordo di e boto a ser entregá na Kuerpo Polisial di Kòrsou huntu ku e armanan, droga i munishon. E droga entretantu a ser destruí. I for di Aruba nos tin ku Aruba su promé baby di aña 2025 ta konosí. Pa eksaktamente 12 or i 36 di mardugá, nèt despues di tiru, mama Magnolia Fingal a ripará ku su awa a kibra i pues a prepará pa bai hospital huntu ku su pareha Miguel José Delgado Gómez. Mama Magnolia tabata ya un operashon sesarea planiá ku ginekólogo pa tuma lugá aki tres siman, pero baby Madeline a disidí diferente. Nan a yega hospital i tim di maternidat a kuminsá prepará pa asina e operashon sesarea tuma lugá durante oranan di meinta. Pa eksaktamente dies or di meinta baby Madeline Johainy Delgado Gomez a nase den kamber di operashon di hospital di kual ginekólogo Garcia huntu ku e tim di kamber di operashon tabatin e honor pa yama bon bini na baby di aña 2025. I pa hopi aña Compra NV ta regalá baby di aña 2025 bruki i wipes di marka Pampers. Pa un aña largu baby Madeline ta haña esaki grátis. Tixiana Wever di Compra NV a splika ku pa algun aña kaba nan ta uni n'e selebrashon di baby di aña. Algun aña kaba nos ta ban bisa uni nos mes na e selebrashon pa yama Baby di aña bon bini. Anto awe p'esei nos ta kinan na Horacio Oduber Hospital pa asina nos tambe anunsiá e Pampers Baby di aña 2025. E mayornan i baby ta bai risibí un aña gratis di pamper, marka Pampers. I tambe wipes, dus pa henter e aña. Pampers ta un marka mundialmente konosí ku ta zòrg tambe pa e kuido di e baby. E ta ban bisa por duna e ta duna e mayornan e konfiansa tambe ku bo baby por ta konfortabel den su pamper. E ta sigurá ku no tin leak. Entre otro no, dus e rei p'esei mes a nos ta uni n'e selebrashon aki i yama Pampers Baby di aña 2025 bon bini i ku esaki ta haya un aña gratis di produktonan di Pampers. Sí, Pampers Baby di aña 2025 yama Madeleine Delgado Gomez. E ta un baby masha tuti mes. El a nase dia sorti mainta i ta pisa 2920 gram, anto e ta midi 51.33 centimeter. No, di nos banda nos ta deseá e mayornan, nos ta felisitá e mayornan i tambe nos ta deseá baby hopi salud, hopi bendishon i un baby semper ta trese alegria. Anto vooral den temporada aki ku nèt nos ta kuminsá un aña nobo, anto pa tin un baby nobo na kas, no? Es masha cute mes. Desde nos banda hopi pabien, hopi alegria, hopi bendishon i hopi amor tambe ku e baby. Sí, no, nos ta gradisí tur e team, òf ban bisa e team kompleto di hospital, vooral e afdeling di maternity, tur e nursenan, dòkter, ginekoloog, parteranan. Dus danki, masha danki pa e trabou ku nan ta hasi, trabou bunita aki. I tambe na e mayornan ku a duna nos òf ta duna nos e chèns pa a kompartí e momento aki ku nan tambe. I durante diskurso di fin di aña di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, e Prome Minister a duna di konosé ku riba nivel nashonal por mira bèk riba un grandi aña ku hopi desaroyo pa un gran parti desaroyo positivo pa pais Aruba. Esaki ta un momento di reflexion pa nos cada un riba un nivel personal. Sea orguyoso di tur e metanan cu bo a logra cu bo trabou duro y cu bo dedicacion. E metanan cu bo no a logra completa, pone nan p'e aña nobo y traha aun cu mas dedicacion y determinacion pa bo logra nan. Corda cu irespecto cual t'e circunstancianan, semper, semper tin algo pa bo ta agradecido p'e. Enfoká riba e kosnan positivo i esei ta duna bo e forsa pa enfrentá tur reto i realisá bo metanan. Riba nivel nashonal nos por mira tras riba un aña ku hopi desaroyo ku pa gran parti desaroyonan positivo pa nos pais. Aruba a sigui riba e rumbo firme di rekuperashon i progreso. Nos a dekretá aña binti bintikuatro komo e aña di stabilidat i prosperidat i nos a logr'é. Nos finansas públiko ta riba e rumbo di finansas responsabel i saludabel awor despues ku añanan tras di lomba nos mester a traha hopi duru pa por logra esaki. Dia ku nos a drenta den gobièrnu na aña 2017, nos debe nashonal tabata alrededor di 90% di e GDP. Nos a logra baha esaki den apenas dos aña na 78%. Sinembargo, debí na e pandemia, nos mester a presta plaka pa por a sobrebibí i e debe a bai te na 124% di GDP. Nos a saka e pais di e pandemia i nos a stabilisá e pais i nos a krea espasio finansiero i asina nos a logra baha e debe te na 71% di GDP pa fin di e aña aki. Un parti supstansial di e debe aki t'e debe ku nos tin na Hulanda p'e plaka ku nan a presta nos durante di pandemia, 916 mion florin. Na aprel último, nos a yega na un akuerdo ku Hulanda den kual nan a baha interes di 6.9% pa 5.1% i nos ta na mesa pa sigui baha interes te na 3.4%. E palabrashon ta ku na mei di 2025 e negosiashonnan aki mester resultá den un lei pa logra baha interes te na 3.4% i ora Hulanda ta dispuesto pa refinansiá e debe bieu tambe di Aruba na 3.4%. Esaki lo trese hopi benefisio kuné i hopi mas espasio finansiero. Mas aleu e Prome Minister a duna di konosé ku e disiplina finansiero ku Aruba a demostrá a wòrdu rekonosé tambe pa e órgano di supervishon finansiero CAFT, di kual a duna un evaluashon positivo i a wòrdu rekonosí internashonalmente. Esaki ta un momento di reflekshon pa nos kada un riba un nivel personal. Sea orguyoso di tur e metanan ku bo a logra ku bo trabou duru i ku bo dedikashon. E metanan ku bo no a logra kompletá, pone nan p'e aña nobo i traha aun ku mas dedikashon i determinashon pa bo logra nan. Kòrda ku irespekto kual t'e sirkunstansianan, semper, semper tin algu pa bo ta agradesido p'e. Enfoká riba e kosnan positivo i esei ta duna bo e forsa pa enfrentá tur reto i realisá bo metanan. Riba nivel nashonal nos por mira tras riba un aña ku hopi desaroyo ku pa gran parti desaroyonan positivo pa nos pais. Aruba a sigui riba e rumbo firme di rekuperashon i progreso. Nos a dekretá aña 2024 komo e aña di stabilidat i prosperidat i nos a logr'é. Nos finansas públiko ta riba e rumbo di finansas responsabel i saludabel awor despues ku añanan tras di lomba nos mester a traha hopi duru pa por logra esaki. Dia ku nos a drenta den gobièrnu na aña 2017, nos debe nashonal tabata alrededor di 90% di e GDP. Nos a logra baha esaki den apenas dos aña na 78%. Sinembargo, debí na e pandemia, nos mester a presta plaka pa por a sobrebibí i e debe a bai te na 124% di GDP. Nos a saka e pais di e pandemia i nos a stabilisá e pais i nos a krea espasio finansiero i asina nos a logra baha e debe te na 71% di GDP pa fin di e aña aki. Un parti supstansial di e debe ki t'e debe ku nos tin na Hulanda p'e plaka ku nan a presta nos durante di pandemia, 916 mion florin. Na aprel último, nos a yega na un akuerdo ku Hulanda den kual nan a baha interes di 6.9% pa 5.1% i nos ta na mesa pa sigui baha interes te na 3.4%. E palabrashon ta ku na mei di 2025 e negosiashonnan aki mester resultá den un lei pa logra baha interes te na 3.4% i ora Hulanda ta dispuesto pa refinansiá e debe bieu tambe di Aruba na 3.4%. Esaki lo trese hopi benefisio kuné i hopi mas espasio finansiero. I a traves di e proyekto Agroforesteria a introdusí e proyekto di hardin di alimentashon na 13 skol na Aruba pa eduká e muchanan riba e importansia di outosufisiensia i alimentashon. A traves di e proyekto Agroforesteria a introdusí proyekto di hardin di alimentashon na 13 skol na Aruba pa eduká nos muchanan riba e importansia. di outosufisiensia i alimentashon. Danki na e kresementu di nos ekonomia, desempleo ta na e punto mas abou den mas di binti aña. Tin trabou pa tur hende ku kier i por traha, i asta tin un skarsedat riba merkado laboral. Ademas, riba tereno laboral a oumentá e salario mínimo dia un di yanüari di e aña akí i e lei pa introdukshon di salario mínimo pa ora entrante un di yanüari binti 25 a wòrdu entregá kaba na Parlamento i ta pendiente aprobashon di parti di Parlamento. Danki na e desaroyo di nos turismo i ekonomia, pais Aruba a logra krea espasio finansiero. Espasio finansiero pa por duna alivio kaminda ku tin mester, pa por hasi invershonnan nesesario i sin neglishá e fundeshi finansiero ku e obligashon di sigui paga e debe nashonal bèk. Ku espasio finansiero a kuminsá duna bèk na penshonadonan dor di oumento di penshun di behes sinku biaha i oumento di reparatietoeslag tres biaha kaba den e último shete añanan. Un total oumento di mas di kuatershen florin kompará ku shete aña pasá. Danki na espasio finansiero nos por a kumpli tambe ku nos empleadonan públiko, dunando nan un indeksashon di 11.7% despues di shete aña ku nan no a haya indeksashon. 6% wòrdu pagá kaba na yüli di e aña akí i 5.7% lo wòrdu pagá na yanüari otro aña. Danki na espasio finansiero nos a oumentá tambe asistensia sosial na personanan ku ta risibí e gehandicaptenuitkering ku 130 florin pa luna i lo sigui oumentá esaki den e añanan nos dilanti na forma responsabel. Danki na espasio finansiero nos por a oumentá entrada tambe di esnan ku ta traha den sektor privá i ku ta gana 2500 florin òf ménos ku 35 florin pa luna. I for di Sint Maarten nos tin ku na 2024 Sint Maarten a proba un biaha mas ku su nashon ku un konseho insular chikitu tin un bos grandi i un kurason mas grandi ainda. Esaki tabata un di e mensahenan ku Prome Minister Dòkter Luc Mercelina a trese den su mensahe di Aña Nobo. Good day to my people of St. Martin, this great nation ours. Happy New Year to you and our visitors. The clock has struck midnight and we have officially welcomed 2025. I greet you with warmth and gratitude as we embark on this new journey together, full of hope and determination. Let this moment mark the start of a year filled with opportunities, progress, and the deepening of our shared bond as a country and community. As we leave 2024 behind, we carry with us the lessons, the challenges, and the triumphs that shaped us over that 12 months period. Last year, we demonstrated resilience in the face of obstacles and celebrated milestones that will leave a lasting legacy. From the reopening of Princess Juliana International Airport, bringing back stability to the electrical grid of the country, to hosting international events that placed St. Martin in the global spotlight, we proved once again that our small island has a big voice and an even bigger heart. But what truly stands out to me is the strength of our people. It is the quiet heroism of parents working tirelessly to provide for their families, the dedication of our teachers shaping young minds, and the compassion of neighbors looking out for one another. These everyday acts of love and care are the foundation of who we are as a country. As we begin this new year, I urge us all to hold onto three guiding principles. The first one, let us cherish our island's home. Let us protect its beauty, nurture its resources, and prepare it for the future. Every effort we make together will ensure our children inherit a thriving St. Martin nation. Secondly, let us strengthen our community. Our greatest asset is our people. Let us uplift one another, celebrate our diversity, and ensure that no one is left behind. Together we are strong. Mas aleu, e promé minister a duna di konosé ku huntu komo nashon mester konstruí pais Sint Maarten ku orguyo, sea pa medio di inovashon, servisio òf simplemente hasiendo lo mihó ku nos por den nos bida diario. Kada kontribushon ta importante. The third one is let us build our country with pride, whatever through innovation, service, or simply doing best we can in our daily lives. Every contribution matters. This country belongs to all of us, and it is up to each of us to create a legacy of hope and opportunity. Your government is committed to working tirelessly in 2025 to address the issues that matter most, creating jobs, improving education and healthcare, building climate resilience, and ensuring that every St. Martiner can share in the benefits of progress. We will continue to raise our voice internationally, advocating for the support and recognition that our island deserves. But let me be clear the strength of this country is not just found in government initiative, it is found in the hearts of its people. It's about you. Each one of you has a role to play in making St. Martin a place where not only life, but everything can thrive. As we embrace this new year, let us do so with a renewed sense of purpose and unity. Let us dream big, act boldly, and love deeply. Together we can overcome any challenge and seize every opportunity that lies ahead. To every family, every child, and every elder, I say this St. Martin is a place of hope and possibility because of you. Let us make 2025 a year we can all be proud of because it's about you. May this year bring you and your loved ones good health, happiness, and success. E gobièrnu di Sint Maarten ta ekspresá un tristesa profundo pa fayesimentu di Dominico Felipe Martina, mihó konosí komo Don Martina, eks promé minister di Antia Hulandes. Un estadista kende su herensia di liderazgo, diplomasia i vishon a laga un marka indelibel den seno di eks Antia Hulandes. Na honor di su kontribushonnan, e banderanan nashonal na e edifisio di atministrashon di gobièrnu na Philipsburg lo ta bula mitar palu riba e dia di su entiero ku ta djaluna 30 di desèmber 2024. Honorabel Promé Minister di Sint Maarten, Dòkter Luc Mercelina a rindi homenahe na Don Martina, yam'é un pilar di sabiduria i union, ku su impakto a ekstendé hopi mas leu ku su añanan di servisio públiko. Don Martina tabata un berdadero estadista, un lider vishonario ku a dediká su bida na progreso i union di e islanan di Antias Hulandes, asina Promé Minister Mercelina a remarká. Su kompromiso firme pa ku diálogo i su aserkamentu di prinsipio pa ku gobernashon ta keda un inspirashon pa nos tur. Sint Maarten ta para solidario ku pueblo di Kòrsou den pèrdida di e lider remarkabel aki. Miéntras ku Sint Maarten ta baha su banderanan komo homenahe solèm djaluna, Promé Minister Mercelina a hasi un yamada na komunidat pa reflehá riba e balornan ku Don Martina a enkarná. Laga nos honra su memoria dor di lucha pa union, resilensia i un kompromiso firme pa mehorashon di nos pueblo, el a konkluí. Gobièrnu di Sint Maarten ta ekstendé sinsero kondolensia na famia, amigunan i sernan kerí di Don Martina i tambe na pueblo di Kòrsou. Kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos yega na final di nos promé E-News di Energia TV pa ku aña 2025. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentunan di mas memorabel. Bibando un aventura. Aha, na unda boso ta? Ku e libertat di eksplorá e bunitesa rondó di bo, ora ku bo ta bon konektá unda ku bo por ta na tur momentu. Disfrutá di un konekshon sin límite ku Postpaid Unlimited di Digicel. Laga pa speransa, amor i felisidat kompañá nos na tur momentu. I semper semper kòrda ku nos ke paso nos por. Felis Pasku i un próspero aña nobo pa un i tur. Un poko mas, un poko.